Mga kabugtuan ko, tinagang Kristo, maupay nga aga kayo nga tanan. Pasensyahan niyo akong voice nga na kay namamalat ako. Hindi ka nga kumubo the other day. So yan na, di pa ang epekto. Pero medyo maupay na akong ginaban. So yan nga Domingo, ang siyahan nga Domingo, Hanadbento. Ang atong simbahan, nagpenumdum ka nato, induha nga butang, nga aton pangandaman. Siyahan, ang pagsalirurog sa Pasko, ang pagkatao nga naton Ginoo. Yan na nga December 25. Kaduha, aton pangandaman, ay kaduha nga pagbalik ni Kristo. Ang tawag na parousia sa Griego nga pulong, the second coming of Christ. May daw sa nga paraan nga tao na may nagpakiana haiya. Nasiring ang tao nga nagpakiana sa paraan nga tao. Ano ba ang himuon mo kung si Kristo mabalik na? Nasiring ang paraan nga tao. Kung mabalik na si Kristo, ipadayon ko ang pagbuhat. Sa gibuhat ko, yan na nga takna kung mabalik si Kristo. Ipadayon ko ang ato mga ginihimo. Diri ako mahadlok. Nasiring ang napakiana. Kaya ano nga dili ka mahadlok? Nasiring ang paraan nga tao. Nga diri ako nahadlok. Kay samtang ani pa ko sa kalibutan, ang tanan na akong ginihimo, naningkamot ako nga sundon ang sugo ang Ginoo. Sundon ang plano ang Ginoo. Bisan niya mga desisyon sa kinabuhi. Ipaningamutan niya nga in accordance to the plan of God, in accordance to the will of God, ang iyang mga plano. Upod na niya mga inop sa kinabuhi, ipaningamutan niya nga in accordance to the plan and will of God. Sanglit, nasiring ang barang na tao, di na ko mahadlok. Mabot na si Kristo. Ay amo ini, ang gitipigan ko, ang gikulawan ko, ang gipaninggamutan ko, anakon, kinabuhi, samtang ani pa ko sa kalibutan. Amo ni magkabuktuan nga, dili tangay mahadlok kung si Kristo balik na. Kay amo man ini naton pirme gini ampo haiya. Bisan kita nagampo sa amay namon, ada man sa content sa prayer, your kingdom come. Mabot haamon an imo ginhadian. We are praying for the coming of Christ. We are praying for the reign of Christ. Tingyap nato niton. Sanglit, dili kita angay mahadlok. Basta importante, nga kadadlaw, ano aton ginhimo, ano aton larang, ano aton decision, ano aton mga dreams in life, it should be in accordance to the will and plan of the Lord. Sa ikaduhang pagbasa, ikanghan surat ni San Pablo ang mga taga-Tesalonika, nasiring niya, ang katapusan kabugtuan, may baruan niyo, ikang haamon ang kinabuhi nga nagakalipay ang Diyos. Matuod, amo man ini, ang iyo kinabuhi, ikang pahadto, nga niya na, ang aran ang Ginoo nga si Jesus, na nga muyo nga nag-agat kami haiyo, nga mabuhi kamo inlabi pa, nga makakalipay ang Diyos, kay maaram naman kamo ang mga tugon, nga ginhatag namon haiyo, pinaagi ang pagrutan
ang Ginoo nga Hesus. Maupay nga pagpanumdum ni San Pablo haaton kini nga surat para sa mga taga Tesalonica. Pero dili na para ira kundi para haaton nga tanan. Dili na liwat para sa taga-giwan kundi sa tanang katawhan sa pugos nga kalibutan. Maguro sa kita magkabuktuan sa pagpanumdum sa kadaw sa haaton. Ini nga atong ginurat ang atong kinabuhi nga magtinuuhon. Ang aton malipayon nga pag-welcome, pag-celebrate sa birthday ang atong Ginoo sa December 25 and much more. Ang aton pag-andam ang atong palagaringon sa kaduha nga pagbalik ni Kristo. Ang simbahan nagpanumdum haaton ngay padayon naton ang pagbuhat sa misyon sa ginhatag ni Kristo haaton. Pasalamat kita ang Ginoo na may ada mga members sa Daughters of St. Francis de Sales nga mga madre na makanihan aton parokya. Mabulig haaton sa pabuhat ini nga misyon. Ana ko na inunuman, first time pala sa Isog Iwan na magkamayada kita madre nga mag-focus para sa campus ministry. Kaya importante ang paghatag at atensyon at ng aton mga kabatanunan labi na ang estudyante sa Eastern Samar State University sa Giwan Campus kay ongoing pa man ang ila formation. So may kita madre ay padala dito si Sister Helen nga unina before the blessing may kita simple nga pag-welcome haira. Then sa BEC ada naman Sister Gria. By the way, Sister Gria is taga Burungan Inihiya. Mendoza ang pangalan, apelido. Gria Mendoza. Ito naman Sister Helen, taga Mindoro, sa Playan, Occidental Mindoro. Maram kamo, ang sa Playan Occidental Mindoro, amo na akong first assignment as an ordained priest. That was 1989. At the time, siya high school pa lamang. Kita kami, madre na siya. After many years na. Mga lagas na. So, ganini kaguti ang kalibutan. Hindi mapalain, may na nagpari, may na nagmadre, may na nag-asawa. Pero, pareho na ang tawag naton. Padayon naton ang misyon ni Kristo. Tinagay ang simbahan. Sa papasamuhat, ang maupay nga sumat ang katalwasan. Sanglit, kung mag-rubli kitang tanan mamahimong andam sa kaduha na pagbalik ni Kristo. Na dili kita nahadlok, kundi itong gilwelcome si Kristo. Kayo po din sa ato mga pagampo. Lord, your kingdom come. Kalipay nato na si Kristo mabalik na. Ay amo ini ang hingyap pa natong kalag na nasiring, Lord, sano ako makatubang sa imo. That's the longing of our soul. When will I see the Lord face to face?